aloha aletsika tseniky le livre noir. Maromaro dossier agnatin'ny livre noir agny. Za fa mambarinareo sanandra. Koa nditandregny zoky be, tova bebe poso. Fotony za tsy tsitsy, ary za tsy andefitry. Na vahoaka, na mpitondra, na mpisolelaka. Letsika tseniky livre noir. Kisiki vavaka. Maro dossier tiato. Maro izy tiato mbesatsika i compte firme ro tiato araiky aroe telo efatra dimy tsota fito valo dossier tiato. O babe samy mitandregny tandrify zay. Naka fambarako tandrazagna naka tsy siavagna. Politique naka tsy siavagna. Havako aminaka vahoaka. Kenao koa fa namono vahoaka anao voneko. Za tsy mitsitsy. Bon. Premier dossier. Tiako Madagascar anaka io. Heureusement za teraka tagny fa za tsy tombo tagny. Za ndraiky niatra tagny fa tiako io. Bon. Anatin'ny menu tsika dossier maromaro tiato. Pardon, azafady. Io niresaka ndreto mpagnaradia angahy R8 milaza fa hoe zay tribalisme. Io koa tsika ikoragna ni OMC na ni organisation des mafias et des corrompus. Maromaro raha koragnisitsika amin'ny Ambarobe. Baka volaniko aminareo niany ndraiky zagny amenareo ministère tsy mandeha asandreo. Anareo ministère reo nareo niany miako fa nareo koa donc vao avoany écolage na pesos ndreto OMC aminay ato reto tsasakereo mandeha andraikitra. Abaka io koragna koa tsika police nationale ny Ambarobe. Dossier maventy eto. Ary ty dossier ty za mitodika amin'ny SG ny police sy ny contrôleur général ny police malagasy. Boko tsika mikoragna niresaka Diego amle volagna nataony maire tamin'ny fin d'année. Tseniky teraka mba bevoka monsieur le maire. Mamaraparagna izy atsika misy namagna vazaha zay. Oui, fa reniko anao mantsintsina fodea vavanao. Misy volagna vazaha zay fa nipiblie niagny fa napiblie koa nipartager koa agny ary nipartager nay ndraiky zokila rosy mahamenatra ary tegna mahafabaraka ndraiky vazaha eky nagnano publication. Vazaha io tsy vazaha karaha zay métisy fa io vazaha pire porky. Fa izy nite Madagascar tieny Madagascar. Donc raha karakara zegny koragnatsika eto niany ke manasa anareo androso amy sakafo menu ihina felo mahogon vanio anao misy io ihina ro mazava birano anao misy io magnano mbola tsara atsika jiaby koa izy wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bonjour ozy ny vazaha akory aly ozy Ambarobe ndraiky Ankara. Salut anareo jiaby ozy izy ny jeune. Bon atomboko tsika amy politique générale raty fotony ny mpagnano politiky a Madagascar ao misaombaomba le mpagnaradia ngay R8 na Marc Ravalomanana. Azaveko tsara zay tsara nankahala olombelogno ndre biby votariminy eky
Intsaka iko olombelon karaha zay ho alane. Tsy le olombelon tsy tianay fa le toetsaigny nagnambaniagna zay heny alane. Ary tsy tianay mipody magnindroy aminay, ary zegny anton'izay mivolagna hoe tsy le raha valy managna tsy tianay. Anareo ne mandika raha vilagny fa le raha nataony natofo ary naketraka na disaka zay he. Tsy haiko le hainareo dikany disaka zegny. Leo tofoko reraka ho izisanareo maintso malama. Fa raha nareo mity ho azy ataovy be ny tanànanareo izy ary. Fa zay tsy mila izy président eky. Nahampy zay raha nataony tagnatin'ny 7 ans. Nahampy. Ino raha ambarako eto matetika. Za tsy tia trompe, fa raha ataony trompe miaro firenena madiniky tiako. Parce que izy miaro firenena madiniky. Zay anjakany reto maventy tsisy velotegna aby reto. Donc karaha zegny koa amitsika Madagasikara eto ambarako anareo vola reo manafy reo ne mitady atipoko. Azovy mitady atipoko mba mbaraza edy. Mba antaniako anareo vola hoe tribalisme mba definisiava aminay kony am fahaizanareo izy le hoe mot tribalisme. Ino ma tribalisme hitanareo? Ambarazay baka. Ataonareo zay mitarika adipoko. Azovy mitarika adipoko. Ambarakony azovy ny mitarika adipoko. Azovy ny magnano tribalisme. Dans quelques mois tsika ankalaza 66 ans l'indépendance tsika 1960 et 2026. Tagnatin'ny 65 ans nino raha tsy nataonareo zay he? Ambarabaka. Na ino ma tsy sakinareo volagniny le tsy nanjary nataonareo. Fa nareo mila magnano fagnadiovan-tegna. Anareo ne magnano drakidraky ndraiky akoho miseky. Akoho miseky koa miseky laposiere. Miseky fotake. Drakidraky izy miseky fa i tsy leny. Izy bokoa tsy lelen fotaka ry. Fa zay asa atao dokitry. Eto tsisy resaka tribalisme. Eto tsisy resaka ady foko. Koa tianareo magnaovako izao volagna bory zany, ataoko volagna bory zany amizay mazava aminareo. Parce que misy olo sasany am publication anazy ao, am commentaire anaka, am commentaire ny Zandry Fabra, am commentaire ndrindra Zandry Joakim, hay. Zay heta agnatin'ny 65 ans. Zay heta agnatin'ny 25 ans anareo nitondra teo zay nanginy fo. Zay tsy nikorontana, zay tsy nandatsadra olo, ary zay tsy nigadra olo. Fa zay nagnanino MMF. Fantatrinareo ve le MMF aloha sa sao de tsy fantatrinareo rangaha? Ny MMF de ny hoe matoky masy te fantatra zay he. Nampanginy zay he. Zegny natao hoe MMF. Zay he natoky masy te fantatra. Zay he nanginy fo. Tsinjaka latsatrana zay ny zaha. Nitsinjaka ino tsinjaka nareo latsi-tagnana nareo zay he ny zaha. Nagnano digasy nareo zay he ny zaha. 25 ans nareo tio. Zay tsy nivolagna tribalisme. Zay tsy nivolagna adipoko. Fa nianty zay nalatsaka lio havagna. Zay nivonegna havagna prison. Zay mitakiaky ndraiky anareo magnano hoe tribalisme. Mba definisiava aminaka kony anareo mivolagna tribalisme raha ataonay ty. Mba definisiava. Za masaiky mikony tratra, za tsisy riba. Tratra naka konko. Izy izy anabaviko nizy zay hoe konga tratra koa tsy agnilan'ny riba. Konko ny tratrako. Ino raha tsy nataonareo telo miraha la mianaka to.
Ravalimana, Erajomampiany, Rajojo. Zay tamy sisiny Grone, zay tsy ny Grone. Contraire raha zay menacenareo na fodinareo vava. Tsy adi-poko ve zany? Apetrako amindreo manafy reo boka fagnotania. Tsy adi-poko ve zany? Manakatombava olona zany, mampigadragatra olona zany, mamorona dossier olona zany, namono olona en prison, zany ve tsy adi-poko? Fa adinina zany e. Iza nanao an'izany? Aloha ataoko teny borizany, aezanareo fa zany petraka taminareo teo. Fa adina zany. Raha olona tsy nisaina zany zay tany amin'ny sisiny anareo namonana bavina iny efa afampitana atsika. Fa zay nangina. Satria zay MMF matoky masite fantatra. Satria Zagnahary ne tapondoha, fa zay tsy mizaha joriry agnabo, fa zay mizaha Zagnahary agnabo. Pinjy baka amin'ny agny agnabo. Zay tsy mizaha pinjy agnabo, fa zay mizaha Zagnahary agnabony pinjy. Na hoe joriry ho anareo. Tsakotsako agnaty lapoaly zama isany. Ry malama volo isany. Rehefa tsy matanty le izy de miala. Rehefa tsy mazaka de mipitiky. Fa aza eto tribalisme, mitariky adi-poko. Fa ny zavatra ataonareo mitariky iny. Mba lazao e, mba tatarao e, mba tanisao e, mba asehoy e. Fa ny zavatra ataonareo iny. Valeo. Fa maninona nareo tsy samisa vahoaka, miseho vahoaka, miseho ny vahoaka e. Zay ny tsy miafiny. Raha ty jery tarehako tsara mihitsy anao, esoriko ny solomaso, esoriko koa ny kasketiko io za. Zango zoko be, miteny zany eto. Za tsisy olo atahorako. Andriamanitra sy ny razana ihany ny atahorako. Manompa olona tsy ataoko. Donc, mba aza mangady raha tsy azahoagna vokatra nga. Raha valy managna anareo zay fa teo tsisy raha pare. Raha zao mampianiny zegny teo tsisy raha pare. Raha Jojo baka tany lavoagna, aliko andrefa, tsy tavandrainy. Ke zay koa niany. Manohagna, ary ambadiky, ary miposa présidentsnay io. Parce que zanaka amin'ny sisiny, tsisy tribalisme zegny. Raha tadiavinay ne simple. Amin'ny province Tchota moa, azoviny tsy mampiditry vola amin'ny kitapo-mbola-panjakana, Ambarazabaka. Amin'ny 24 régions, azoviny tsy mampiditry vola amin'ny kitapo-mbola-panjakana. Nefa jereo ny zavatra misy any amin'ny sisiny. Jereo ny zavatra misy any amin'ny région. Ino? Misagongona ao aminareo Tananarivo daholo ny zavatr'etra. Ao tsika mianakavy fanitrikitro. Zay ko mba tiadagna ne zay amin'ny tanànanay agny, amin'ny lazan'ny tanànanay, mba tiadagna zay amin'ny sisiny agny, amin'ny lazan'ny sisy tany. Fa tsy anareo fo. Misy fomba fiteny tsy haiko miteny azy amin'ny teninareo merina manko. Amin'ny agny koa fa lakatody zegny. Andrisa latsakandreo, ro milanja fivendreo, ro manonga tanàna. Nefa itsy mipody andrano koa. Ka eto za mitodika aminareo, za tsy hanolo anaranareo fa maromaro anareo haiko. Tsisy tribalisme zany. Ny zavatra nangatana teny amin'ny kianja, niarany be sy ny maro ny taky, jiro sy rano. Décentralisation. Budget provinciaux. Ary ny État fédéral. Zay fotsiny anie. Zay fotsiny. Tsisy ninina. Raha io ne ny apetraka anareo, miara-mandroso, miara-mizotra tsika ho any. Ho aiza? Ho any amle fazakatena. Fa tsisy hoe ka Zokobe, Joakimo, Fabra, manao tribalisme, manao adi-poko. Fa iza ny adi-poko e? Lazao eto e, iza nanao adi-poko?
Iza nandefa pampandry tany amin'ny sisiny, nitivitry vahoaka, namony vahoaka, tam'izany 2200. Iza namony vahoaka tamy 2009, taizy izy, fa nini izy niala teo Ambohijatovo nody, de vahoaka natao Azalambo, ho vonona tena Ambojoroatra. De iza am'izany, lasao, ambarao, tantarao, asehoy, iza nanao atipoko, iza namony vahoaka. Mandrem-piadana n'izy telo mirala mianaka. Raha tsiraka tsy namony olona. Raha tsy mandrava dadila Philbert Tsiralana tsy namony olona. Zafy baka basy zay tsy regniny poko feky tamy fitondrany zafy. Jules Andriamahazo, général Jules Andriamahazo, teteza mita tsy namony olona. Raha manatsobako naka fitondrana de namindra fitondrana de nanapetraka le décret 073 15 073 14. Fa anareo ne namony olona, ary namony olona be de be indrindra nanomboky 2002 de nareo telo mirala mianaka. Ka oka atsika asomeny raha tsy natao. De milaza nareo sasany hoe iza ne nanamboatra lalana, normal izy manamboatra lalana. C'est ce qu'on appelle, ino le antsona hoe continuité de l'État. Milaza iza ne talohan'izy tonga teo mpanakarena konavy teo izy nanangona rena. Tonga teo izy nakafanana-panjakana. Tonga teo izy, iza tamin'izy telo mirala tsy nakafanana-bahoaka. Iza tamin'izy telo la 2002 jusqu'à tamy 2025 tsy nangala zavatra ny fanjakana. Lazao ambarao tantarao, asehoy raha manana preuve noare. De misy raiky zany teny hoe normal anizy nandositra tany velany. Oui. Manino za tsy mandositra en place misy za? Manino Joakim tsy mandositra en place misy izy? Satria manino Zandra Fabre, Zandra Luc Hervé, tsisy mandositra tanàna misy anay zay. Satria zay tsisy zavatra maloto nataonay, zay tsisy volam-bahoaka nohaninay, zay tsisy firenena namidinay natakalinay, zay tsy nandrava fananam-panjakana. Fa reo ne nandrava taholy, tsy vitany nandrava, fa de nivatika taholy ny zavatra rehetra amin'ny anaran'izy mianakavy aby. De androany ve zay? De mbola angina? De mbola ikatombava? Non. Non. De misy anakiray zay mboko miteny hoe raha gasy velao izy mba nandeha nanao fanompo-pirenena tany velany tany nanompo ny vazaha. Oh zandry, raisonnementanao que dalle. Aloko tokotoko valiko teny vazaha la. Ny raisonnementanao que dalle. Zahay mbola tsy teraka zay efa vazaha. Ary 90% tsy lazako hoe 95% ny tena zanaka ny avaratra na sava na diana de métis daholy. Normal zay mipetraka andafy. Normal zay miteny vazaha. Aminay any koa zay volagna ndray volagna sakalavagna takaragna anay. Io tsy maintsy volagna misy vazaha Keller ma zao zafady. Gasy Keller zay tsy volagna vazaha, tsy volagna gasy. Tamy quel temps manao nandalo taminazy tany? Tamy quel temps anao nandalo? Zay any koa fanao kako mon frère, salut bye. Fôton'ino? Zay mirehareha le métissage ne. Fa anareo sady tsy métis, tsy indonesianina, tsy nino. Anareo malahelo hoe zay magnano volagna vazaha eto. Lamba midokany aux amis. Anao koa mitrika midokany Fidalio o misy karazany maro, o ny tirgaly, o ny ino, o ny patribe, o ny tiako flanely, o ny tiankoraka, o ny gora. Anao tompo me mivanga zay tatrany volanao sy kininao. Ke eto
ambarako anareo le mitsikera ao io tsakotsako agnaty lapoaly zay tsy madigny mipitiky eto tsisy magnasaolo zay eto volagna tiany eto eto na volagna musulman tadiavinareo na volagna swahili tadiavinareo na volagna timaoro volagna créole réunionnais volagna vaza anglais tsy haiko nini tadiavinareo zay mbario beoko tsy haiko ne voteraka fa me volagna italien buongiorno gracias espagnol amine mbari beo tsisy école de langue fa zay hoteraka zay fa me volagna langue ke eto raisonnementnareo zéro zama zéro raisonnementnareo zay endana ny volagna vazaha eto zay rana be zay tany kony azovy amy zanaka ny avaratra tsy me volagna vazaha azovy amy zanaka ny avaratra tsy métis un vrai zanaka avaratra métis jiaby zay ke normal zay koa nandeha service militaire aty zay tsy andeha hagnano service militaire an-tanàna agny parce que anao andeha hidriky anao mba managna volonté mba ty hidriky hoe anao mpitandraza anao koa tsisy 10 millions 20 millions 40 millions anao tsy tafidriky police nationale anao tsy tafidriky maramila anao tsy tafidriky gendarme aza atao karaha zegny ambila président-ne miasa ary ankatoavine niany amare mandrakizay asa taony miasa kony zo izy mambaranareo mibalady karaha manafinareo jiaby to mandeha mitsakaraka enta misy arenany Madagasikara fa trandrako de veo takaliko any ivelany président-ne tsy enikina loto izy miseky amy rano madio ary amezane servety madio aboko président-ne izy tsy eniky nagnaniky hoe vadiny président ou présidente non président fo normal vadiny miaraka aminany io ne andefo mandrinany andefo mandrinany io nandeha izy nandeha normal izy mitondra vadiny hafa anareo mandeha tsy mitondra vadinareo anareo amizay mandroboka zanakan'olo eraka any tanàna nde za koa vadinareo ministre aby reo za tsy mandry aminareo nareo baka mission parce que efa mianaka feno eraka Madagasikara ny sida anareo baka mandeha tournée tsy mitondra vadinareo gauche à droite anareo baka mody Antananarivo parce que ministère jiaby aminareo est-ce que nareo misy garantie fa le ministre reo tsy sida fa tsy sakinareo volagny reo io mijangajanga mandeha tournée zegny ane mahagonigony anareo président mitondra vadiny problème nareo tsy agny problème bonjour mon frère Joe tsy agny problème solution tadiavine apitra état fédéral apitra ino budget provinciaux apitra décentralisation fa eto tsisy resaka ino tribalisme nareo zay anareo gogony tribalisme ataonareo zay endre volagna vazaha raha valy managna izy karaha mipoerapoera izy may volagna anglais ambara izy magnano volagna anglais izy koa ndre izy volagna anglais ne volagna anany fa izy riatiny amy volagna vazaha koa boko izy riatiny koa izy amy volagna takara azahoanao teny vazaha fa iala makatsy zegny edy le olo tsisy fivoara igny zegny le olo tsisy fivoara mandeha piadanagna président Ratsiraka misy olo nagnano volagna étranger maro tamy fitondragna mandilitra président Ratsiraka na ino anareo tsy mivolagna une parole langue tsy hainy Ratsiraka izy mitondra même izy antany amy mpagnano gazety gasy izy tsy maintsy asiany volagna étranger ila agnatiny anareo ne marary saigny za mangataka aminareo ambaribeo mba tsakaranareo koa zala za mitady numéro ny docteur John olo ambaribeo mais docteur John iny baka docteur an'olo tsisy fagnahy taminy eto za mitady numéro ny docteur John itaharo olo foagna reto
za mangataka aminareo vona hoe fa za Zokbe, zandry Joakimo, zandry Fabra, zandry Luc Hervé, ranabavy zovy Belgique ndraiky ranabaviko araiky igny hoe fa reo mitarika adipoko eto anereo e. Mba azave aminaka koa le tribalisme azafady definisiava aminaka midikany hoe tribalisme. Mitaky état fédéral ve tribalisme, mitaky décentralisation ve tribalisme, mitaky ny fahalalagna aty amin'ny sisiny ve tribalisme. Koa karaha zay fotsy nagnano état fédéral Suisse, koa karaha zay fotsy nagnano état fédéral États-Unis sy ny sisa tsy voatanisa eto. Tsy nagnano état fédéral Comore kely mitovy abeny nosy be. Est-ce que misy tribalisme Comore nefa reo état fédéral? Est-ce que misy tribalisme Suisse nefa reo état fédéral? Est-ce que misy tribalisme États-Unis nefa fédéral? Lehibe indrindra eran'izao tontolo zao. Mba zaveo amiko e. Mitahanareo fa nareo marary. Maresaka aretigny mavoanareo io. Angosako anabavy. Maresaka aretigny mavoanareo io. Mivindrany virisiny Ravalomanana, Rajomampianiny, Rajojo. Io frère tsy voakaratsindreo. Za koa mbola eto. Zehe koa mbola eto. Colonel Michael, mes respect mon colonel. Io tsy voa ozongozongonareo. Fa nareo koa nagnara tsy mety amin'ny colonel na io. Atsika fampitana. Le tribalisme tadiavinareo andranio apokone. Mikitia président boka nareo. Mikitia io nareo koa tsy mitady raha amine. Zay koa no mapetraka zo io. Zay manonga izo jusqu'à farany. Ndao ataova pourcentage. Ndao ataova pourcentage amin'ny sisiny. Hoe 4% en population avy aty amin'ny sisiny mankatia colonel. Nareo moaky andoa firo. Sady tsy ately tsy hera atao fa za nareo karaha io. Nareo vraiment malady. Zao boka calculny Ravalomanana. Aloha mbariko anareo le raha. Za tsy apodiko ndraiky tsy olombelogno karaha za Ravalomanana tsy agny problème fa le toetsaigninany magnano holo gogo io tsy mamango aminay. Zao boka raha misy ambariko anareo vahoaka Madagasikara. Talohan'izy navy président izy tamin'ny ben'ny tanàna Antananarivo. Tsy maty voalava kibony eny timy. Aloha taoko hoe timy. Orita raiky mangely aloha finoako vato dia fentay. Tsy maty voalava kibony Ravalomanana fotony iny. Ndraiky jusqu'à niany zanany iny tsy mety tafipetraka ho maire Antananarivo. Ny tribunal administratif ndraiky tribunal ny tiako niny tsy mety agnaboaka le tegna mariny le fifidianana natao. Ino amizay raha misy ambarako anao. Calculny Ravalomanana heko loatra. Izy mila iady tous les moyens sont bons. Hoe zanany andeha apetraka ben'ny tanàna Antananarivo baka hoe fa agnano karaha lalagna anazy ben'ny tanàna niany amaresy président république. Kelera koa. Kelera koa. Calculnareo mitima efa fantatray. Efa hainay. Ataova koa stratégie hafa e. Ataova stratégie hafa. Zatra raha nampango Andriamanitra manoa. Raha nampango président Ravalomanana tsy Andriamanitra e. Ndraiky fo izy vita io. Ndray madame Rose io ataonao ampandivezigny raha nampango ndraiky magnitry fo izy. Ary izy koa izy nalokinao madame Rose. Ça sent le bon. Tout sans pifaliagna. Fa tsy haigny lahalagna
Olobe taloha miady amy saboa fa zio ty olo fa miady amy jery. Le fagnamboaranareo lala tamy 2002 tsaky 2020 2001 2004 regny regny atao hoe continuité de l'État. Zavatra rehetra namboarin'ny Ravalomanana izy navy teo efa vita soniry avako tamy raha tsiraka mitondra ny anatanteraka ny anka efa izy ny sisa nareo nandeha nagnano coup d'état nareo. Igny ane coup d'état igny vrai coup d'état nataon'ny Ravalomanana igny ary igny tegna tsara dalàna. Normal izy niriatiky ny zandrikely gauche droite 2007 ma isa 2009 moaka tary izarino ny mbola toragna domoe mbola fanipanigna voan'ny bomba ny raha bomba singay raha jojo ny any amizay mbola hoavy saka ay anao ndre hoavy zay mamavozo anao ndre hoavy ambela hoavy zay hoavy izy zozokorosy anao koa tegna andrano zay herany masy anao tondrika zay sorogno zay taonareo zay pare ozy izy colonel Rajimandrava tsy mamboa didy amy monsieur mon colonel mon général alefa soary donc ty boka président zay mampizana io ahezanareo hoe ay ty maro ma tribalisme zigny mba eritreretony la France pays république fa nareo tsy mety raha France manao état central. Tsary nisy olo avy any Marseille andeha namboatra passeport andeha Paris. Tsary nisy olo avy any Lille andeha Paris andeha angala carte d'identité. Tsary nisy olo avy any Strasbourg andeha Paris andifoitry. Tsary nisy olo baka Bordeaux andeha nonga Paris agnano bilibily tsitsapegny fa samby magnano daholo. Les 13 départements en France samy manana anazy, samy mitahiry volanany, samy manana conseil général nany, samy manana département nany fa tsisy tribalisme. Eva korero ke za magnotany anareo asa efa définisiavany Ravalomanana izy mivolagna fa mehera io ndre mivolagna anglais mbola haiko mitandregny izy hoe ino atao hoe tribalisme onjononareo petraka anareo io abruti faroe tellement nareo tsy mandinika amy kabesy fa mifitombena ino anareo nefa tsy mety zavatra resany satria efa hitanareo fa mandady ny trambo ho alainay ny décentralisation petraka ny budget provinciaux izy fa nataon'ny président hoe 24% mandehana amy région hoavy baka izy ty hoavy inisy ty mandady ny trambo aza mialamboe tiky baka anareo tsy maintsy apetraka anay miaraka amy président 24% ny région ny province zazoko be manoagna président igny ane alahelo roboka na regny président mivolagna hoe hoany amy région sy ny faritany ny 24%. Mbola 24% anareo misaobaoba izy koa nalainy 100% ny province anareo sahira io eky anareo biribiri tsy tsapegny mety andeha agnaty lavaka agny koeky miaraka amy raha jiaby lefa anareo agny zay tsy maintsy agnapetraka décentralisation fotony zay hempaka tofoko leo disaka fatigué tribalisme nde définition mo tribalisme tsy hainareo ary tribalisme bandabruty zay entarminy vazaha zay be mitany vazaha zay koa tegna nivolagna vazaha zay magnano volagna vazaha zay koa tegna nivolagna takaragna zay magnano volagna takara zay koa tegna nivolagna ndaty rikwahy ry apasy zay magnano malagasy araiky ane tsika anareo boka problème nareo volagna ane tsy hainareo
mizenenareo amizay le taky ataony hoe apetra le décentralisation fizakantena paritra ke zay boka raha volaniko zandro kasino mbola 24% zegny c'est rien 24%. Ndre za koa président ziny ataony 60% fe point barre asa donc anareo mbony famony faty aboko ro ny lany raha kritikegny président ne izy tafiky izy maramila normal izy koa izy milanja basy fa za zao zoko be fa ela ny alako service militaire tamiza 18 ans nagna service légal 19 ans naka zany ala parce que za nagnano togno araiky fo obligatoire ta l'époque tandafy nde rozo fo miady hoe andafy en France miady hoe aloha ampody le service militaire na hoe service national parce que maro loatra tsaiky déléquant en France de aloha ho tezegna agnatiny tafiky maramila armée o fa mitsikagny tsaiky tidriky maramila koa tsisy 20 millions 40 millions tsy tafidriky koa tsisy piston tsy tafidriky zegny anareo mivolagna hoe fa mitia tanindrazana anareo tsy mety tsaiky baka lakota amy semipi ndavaka amy semipi afianareo tsory anareo école militaire regny agnaranao koa fa tsisy rakotra be randria ketaka imavo anao tsy tafidriky amy semipi koa tsisy pesosy anao koa tsisy pesosy anao kaza aminay andeha semipi anao koa tsisy pesosy anao za kaza aminay andeha agnano concours ny agent de police ou tiako nino pesosy tsikitsa pesa tsarovako volagna tompoko la iasana lize raha tsisy taniny kakaonao izy izy de tsy anomenao trosa mihitsy ke anao koa fa tsisy vola anao zalaza midriky andeha agnano concours zay raha mbarako anareo karakory zandribery président ne maramila izy ne tafike zonany ny milanja basy nde etanimboany nde za koa président zany lanja basy io boko nasiako peata amy vaninanaka asa ino koa raha volagninaro maramila perinasany izy aela lagna volagna hoe fa tsy azo atao maramila milanja basy raha ohatra ka président ino fivolagnanareo ino zegny intérim ah mon Dieu Seigneur ah la vache ah non franchement jerinareo hely manafo hely jerinareo zalahy président milanja basy mampiasa loha ah mon Dieu franchement anareo lany koragna tegna lany koragna ambilanareo président ne magnano asanany zegny raha nitadiavanay izy tio ary zegny raha irine ataony fa tsy anareo ande critique raha tsisy dikany président milanja basy ande volay loha oh punaise nareo lany raha iasagna loha franchement tegna lany raha iasagna loha nareo manafo tsy magnampy izy tsy mipousse izy tsy miaraka mikoa hevitra aminany hoe bon président ty solution ty zegny hoe non basy lanjeny président io mampiasa loha mavozavoatifitry manareo mavozavoatifitry anareo mais Ronald Reagan c'est un acteur Ronald Reagan c'est un acteur nisoma film western zany lehilahy Ronald Reagan zany président des États-Unis za koa mivolagna aminareo mitambasy Ronald Reagan anareo tsy matoky ndao zava film anazy reportage anazy lany raha hely diniagna anareo
tsy olombelo misatra atao zandriko fa ro gogo, sagnagna, gegy, zinzin ho vazaha. Ke zegny raha ambarako atsika jiaby, ampodiko eto ndraiky atsika amy sisiny, na tsika mipetraka fovony eo, toana olo tsika fa io olobe tsika baka amitsika amy sisiny agny. Ro zany mavozo hendreo fa tsy mipody amindreo boka fitondragna, nefa io mendreo vita io fa io fa ravagna io koa. Ino amizay raha ataondreo zao? Ande nangagna tsy pindipindin-jaha, ande vorovorondreo kadalendreo amy pesosy, le ZNZ regny ampidivindreo pisaraindreo, les jeunes ZNZXY tandriamanareo. Tsy anareo ande hipetraka io fa io safia nareo pedivindreo ampifamonendreo faty, ro amizay mangala fitondragna. Mandinianareo ry zanako ry asidiko, za baka rahalahinareo na bavinareo mandrem-piadanana izy jiaby, ndraiky nitsarovany fanjakagna roy, mba nagnandro andra raiky deuil pour le pays, pour ces jeunes? Non, jamais de la vie. Zegny ro mitia vahoaka, ampitramindreo question zegny, ampitramindreo question zegny. Ke zegny angatako amitsika jiaby, indrindra tsika diaspora côtier, mbola andiniky baka zay io parce que zay fa mahita agny fa mibaribary agny, ary misy diaspora tampoko zanao ro agnatinao ry maitso malama, ry ratsotsiky. Anao tsy mety olo baka Toliara, baka Tamatave, baka Fianaratsoa, non, ry zanaka mpana pesosy, maitso malama, ry ratsotsiky. Fa zay ndraiky fa agnatin'ny fandiniagna koa, anangagna koa zay diaspora côtier. Na hoe za tsy tia mo côtier io baka nareo tia zo. Côtier io ne io midika egaly hoe andevo e. Azafady. Fa zay agnatin'ny fandiniagna anangagna zay diaspora, zanaka koty. Nakatsy asitroko. Ho avy zay aminany zegny, ary agnano fandaharagna manokagna. Hitanareo raha karaha zay, zisk'andafy aty mbola ampidivindreo fony tanora gasy. Jery hely. Bon, zegny amin'igny akapoben'igny anjaratsika mandiniky za hoe zegny ny mety aminao tandrify aminao, fa io lamba midokany avako aby. Anao ndray koa tsenky moaka tagnatin'ny 25 ans ro telo miralahy nitondra teo, ndraiky tagnatin'ny 7 ans le zoko bendreo ry, ndraiky le azovy le fagnivonivo nitondra 5 ans, ndraiky le farala nitondra 11 ans, total ndreo telo nitondra teo 23 ans, 24 ans, 25 ans, atsika tatanindra antany mina tsy fihinan'o reo zegny, oka atsika hitambatra, oka atsika jiaby iaraka, atsika nindrana zegny, atsika misisina, atsika lakôty. Andeo agny amin'ny faty atsika maromaro koragna nambarako anareo to, Ombaribe, Diego, après koa le vazaha namagna le namboaka le publication nazy igny. Ndao ary. Ande amy sisiny atsika. Allo atomboko baka Tamatavy. Za nisy raha tiako, tegna nankafiziko, nididy ny fandraisagna andraikitry nataondreo Tamatavy. Nino le raha? Tsara, anareo Tamatavy sauvé nareo misy olo nianatra. Boko nareo nisy olo nahay raha. Non, sérieux. Hitanareo ro nagnano fandriam-pahalemagna andreo. Ro tsy nagnano couvre-feu. Tamatavy tsy nagnano couvre-feu. Fa hoe bara fody à partir de 10 heures haly. Vraiment, za nagnontany marandraigny ty, il y a quelques jours, lalagna io natao amindreo, mari, tsisy bara mibiagna Tamatavy à partir de 10 heures haly. Fa boîte de nuit biagna, restaurant mibiagna.
fa zao izy zay mba magniry zay OMC aminay Anosy be agny mba magnano karanareo Tamatavy asa donc kainay ro alefany aminareo Tamatavy agny andeha hagnano formation OMC ny Ambaribe na hoe OMC nareo le tompony andraikitry nanagna hevitry tsara io zay mangata ohatriny onjombitinareo andeha amin'ny Ambaribe agny ampagnano formation ro OMC neo organisation des mafias et des corrompus amin'ny Ambaribe eo zay boka OMC aminay eo fa aminareo a Tamatavy aloha tegna derako e tegna midera nareo za Tamatavy grande ville ro tsy nagnano couvre-feu patrouille restaurant boîte de nuit bien fa aminay agny cinéma za volagno aminareo amin'ny Ambaribe eo grave ke eto ialako tsiny aminao madame SG ny filaminam-bahoaka en même temps contrôleur général ny police ampodiko mba miangavy anao za madame SG ny filaminam-bahoaka ndraiky en même temps boka anao contrôleur général de police mba hijotso amin'ny agny Ambaribe fa aminay ao zalahy apetrako fagnotaniagna baka amin'ny farany agny aminareo mpitondra ndraiky amin'ny vahoaka fa zao raha misy madame SG na agnaranao igny zay baka madame Claudette Julie raha anjavo bon agnaranareo raha ty baka tseko izy koa agnaranao Julien Jean-Claude Jean-Pierre eko fa eko agnaranao madame Claudette Julie Ranjavavola mialatsigny tegna ilatsika aminao madame aloha toko hoe madame SG filaminam-bahoaka madame Claudette Julie Ranjavavola tseko mba mijotso amin'ny Ambaribe anao tegna fiangaviagna ambarako anao madame le SG ny filaminam-bahoaka na madame SG ny sécurité publique fa grave raha amineo grave raha Ambaribe eo SG ny police anao contrôleur général ny police anao madame Julie Claudette raha roe ambarako amin'ny Ambaribe eo misy ny atao hoe commissariat de police misy ny atao hoe brigade de gendarmerie ary misy ny atao hoe arrondissement ino raha misy aminay ao madame le SG sécurité publique aminay ao misy police efa tokony nandefa hela miala aminay ao affecté fa izy mikongotratra fa izy tsy ala ao alaikum salam non ambarako anao raha zegny madame le SG ny sécurité publique contrôleur général ny police nationale aminay ao misy police fa maro décision latsaka izy affecté fa izy tsy andeha zegny ke mba tiako apetraka fagnotaniagna aminao madame le SG ino madikany regny olo regny mahazo affectation tsy mandeha tsy sakinareo alefa tsy sakinareo andresigny andraikitry maro ro aminay ao tsy police tsy gendarme tsy amin'ny tribunal tsy amin'ny administration civile na ny bureau mpanjakana fa ro ndrefa mahazo affectation impolo injato ro tsy miala
donc ro io magnefa écolage aminareo agny ambaraza ministère aby reo antony nanareo tsy masaky mandraindraikitra amin'olo tokony afeky tegna tsy mandeha nefa mibody miasa aramiagna karama mba tiako valianao za madame le SG contrôleur général ny police filaminam-bahoaka na ministre ny filaminam-bahoaka satria ambarako anareo eto agnaran'ny police aminay io ambarako anao eto madame fa ela izy tokony andeha tsy mandeha karaha tone mangataka amin'ny ministère ny intérieur hoe adoso aminay ao io préfet io fa za boko ivolagna préfet io aleo tsengy za volagna anareo police nationale ny Ambaribe ndraiky ny brigade ndraiky reto arrondissement gendarme sy ny forongony reto izalaty mampitaregny vahoaka amin'ny Nosy Be aloha toko Nosy Be madame fotony Ambaribe zay mety tsy hainao parce que anao tsy mety tantarany Ambaribe agnaranazy Ferrero tsy haiko zo na zanaka nabavy ny Ferrari na zanaka naday ny Ferrailleur na zanaka tsy haiko nino ny ino ty fera fa iza la Ferrero ty mikontratra nefa magnano raha tsy fatao aminay ao c'est un policier ambarako anao madame nino raha nataony bokako dossier anareo fitondragna miezaka hoe agnamiasa ny tanora ampiasa tanora mba tsy misy ny télécom ny tanora nefa miasa tonandry zalareto police arabika mitrotro azaveko aminao madame le SG amizegny anao donc ijotso amin'ny Ambaribe agny tegna tadiaviko ministre ny sécurité publique mandraindraikitra resy ny adidinareo anareo napetraka n'olo io tsy andeha gnano décoration ny gouvernement fa andiasa ho an'ny vahoaka donc gnany anao koa ministre en sécurité publique Ambaribe tsy milamy njona vitinareo zala mijotso amin'ny agny fa zay kajo zay empaka amin'ny OMC en gendarme en police en marin raha efitra io boka misy aminay ao zay ao misy police commissariat zay ao misy brigade de gendarmerie telo la Pointe Jamanjary Fasiny zay ao misy marin rory sy ny rory asandro mandrobadrafo zay boko misy tribunal na aloha toko pénitentiaire ino raha misy ao iza lahy Ferrero tsy haiko Ferrari tsy haiko Ferrero kabaka ty tegna mamely mafy ny vahoaka madiniky tantaraiko aminao madame le SG ny police ny jeune aminay ao maro mahay asa tagnana mahay resaka informatique ary maro amindreo io magnano réparateur na téléphone et tout ce qui est tactile na téléphone io na tablette io na ordinateur misy za malaza diplômé nianatra ta soviétique nahazo diplôme maha technicien informaticien izy nampibiagna izy petit atelier magnamboatra tout ce qui est électronique madame le SG police nationale monsieur le ministre sécurité publique mba azave aminay kony oui
olo karakory moa no atao hoe mpangalatra, olo karakory no atao hoe mikatramo ke andeha ampidirigna prison. Zay boka raha nataonga frérot ty, frérot ata frekabaka ata Ferrari, zay nagnanaovako akanjo Ferrari, zany ty volagna anao ingaboko dossier-nao. Anao boka nandeha volagna amin'ny anabaviko Belgique, asa volagninareo za fa za vo baraka, aleko baraka anao nga dossier-nao aminakaty. Za mampizano, anao police fa za civil. Tellement raha ataonareo fa tsy zay. Anao koa maregny za Ferrero ambara valizinao anao miala amin'ny Ambaribeo. Fa za tsy spitier, za tsy mandefitra amin'olo magnambany vahoaka. Tsy zay ny fagnavoazana tadiavinay. Ino raha misy? Tiako valinao question-nakay igny Madame SG, ministre ny filamenam-bahoaka, sécurité publique. Olo karakory man atao hoe mangalatra. Olo karakory man atao hoe mikatramo. Sa misaotra milaharany zoko be fa za mpangalatra. Azafady kasiketinakay tsy misaotra hoe mpangalatra zoko be. Kendesam-borigna ampidirigny prison. Wow! Frérot, tchèque frérot, tchèque frère, Ferraro, tchèque Ferrari. Anao magna rôle fa za rôle plus que anao frère. Anao tsy maintsy ataoko fitoriagna ministre. Ela nagnanaovanao izy fa za nangigny zany tandregny anao. Fa cette fois-ci trop raha nataonao. Ni raha nandalo Madame SG. Izy alay managna atelier mpanamboatra téléphone ty. Vice-président ma zegny tiako fa haiko fo izy membre ny CENI amin'ny Ambaribe. Koa tsy vice-président izay raha karaha zay SG CENI. Fa en même temps izy managna atelier magnamboatra raha informatique. Nisy olo madame le SG police navy boka tagny mitondra téléphone nandeha aminazy en tant qu'izy réparateur. Madame SG misaotra amin'ny plaque-ny laolo eo ma hoe mangala téléphone alatra. Apetrako aminao Madame SG fanontaniagna. Magnefa patente zalaty, magnefa licence zalaty. Matoa izy magnefa patente, magnefa licence, dikan'izay izy olo ara-dalagna. Ary maro amindreo jeune amin'ny Ambaribeo magnano asa io magnefa ara-dalagna. Fa azon-dry zalahy polisy mosary mambelo deuxième bureau reto ataondro aza lambo ro zandro ro. Akory mataony jeune iasa. Mbola io tseniky boko za mitrika amin'ny PR police routier. Nisy olo madame le SG ministre ny sécurité publique na ministre ny police mitondra téléphone nandeha mizamaty. Oui, amboarigny téléphone. Ok, amboariko ty fa anareo afaka tendeur na amaray mipodiana. Namboariny babala téléphone. Izy nagnano essay raha io. Puce ndro tompony téléphone tsy napetraka andro teo. Normal, logique. Fa puce ny babala réparateur ty nampidiriny agnatiny le téléphone. Parce que izy agnano essay. Tampoko raha io amizay ny démarre ny mandeha hitany tellement hoe de localisation le téléphone very amin'ny tany karaha zegny. Oh. Oh riavako aby eo za. Io le question petraka madame SG ny police nationale. Pangalatra ve le réparateur amizay andro zay? Azo accusenao pangalatra ve le réparateur e? Apetrako amitsika jiaby question. Koa zay fo, ata garage jiaby mbo mpangalatra. Oarke garage regny tegna mpangalatra parce que anao mitondra pièce vaovao amin'ny garage,
pièce bobo maja petraka andro eo pièce nao voigny ala fondro tobila rek miranganao indra nisy navy baka tagny ferero sy ny forongony nataondreo fa mpangalatra telefony le babala réparateur mpangalatra telefony le babala réparateur allo nao zao miaraka aminay mandeha amy centrale nandeha tagny commissary ata mikahigna tompony telefony navy no telefony ya ninaka za tsisy raha volagno fa telefony naka koa fa nipody merci amin-dragnahary ndraiky razagna ou le vrai tompony telefony ajouter 750 000 fou 750 000 hay tompony telefony tsy nangataka nino tsy nila nino fa hoe za mikosikoro amin-dragnahary merci amin-dragnahary telefony naka hitany pody fa ry frère tsaky ferero tsaky ferrari ty nampidinro en prison en garde à vue tsaky koa ia les bandes réparateurs. Monsieur le ministre, police nationale, SG police nationale, Madame Claudette Julie Ranjavoula, tiako Ranjavoula. Resy andraikitrinareo. Miditsonareo miza affaire io fa grave. Olo tsy mangalatra ndeha fody. Zegny ane misy amin'ny Ambaribe, mbo avy amin'ny OMC za baka io. Ke tiako anao Madame Claudette Julie Ranjavoula mi-expliquer aminaka hoe ma contrôleur deux police anao un nino ma tsy agnatsonareo laolo aminay io deux ino ma ny atao hoe mpangalatra am par rapport na nandalo mialatsigny naka tsisy fiavagnana anao ndray zanaka Ambaribe anao koa fa nagnara tsy mandary amy vahoaka za tsy mahay anao anao fa nivolagny anabavy Beriziky zana regny raha io tamy raha zoky be ozy izy fa dossier ndraha io amy zoky be riatoko anao nga fotony koa fa tsy hainao ia tany agnapitragna fitombenana mbo lohanao ataoko tsongolo batita mipetraky agnabosezy fa za tsy agnambela raha io mbo ataoko magnano tsipotriky akanga anao na anao magnano jabady mandry fotony anareo polisy gendarme maramila tafika amin'ny Ambaribe ao fa nagnano n'importe quoi trop rato anao lalabe fenro andeha nataka bajajo mitady vola bazariny deuxième bureau mitady vola ny katy anareo polisy ane mahazo karama par mois fa magnino nareo magnatoetsaigny zegny ary io tsy polisy zaraiky ny Ambaribe polisy tany jiaby magnatoetsaigny io manataka chauffeur manataka taxi borosy manataka olo io polisy tany jiaby fa neo trop zegny raha nandalo to tsy vita zegny ty koa raiky grave olo baka amin'ny agny nikaiky zany agnambara raty baka Ambatravavy madamo io mpanda fripery za tsy anao nagnarana anazy nandafosan'olo telefony izy en bon état tsara le telefony est-ce que misaotra amy telefony ty eto hoe halatra sa marque ny telefony ty marque telefony halatra mbola mitodika aminao za madame le SG général contrôle de police nationale ny Madagascar sy ministre ny police misaotra amy telefony ty ve hoe marque halatra fa madame ino andao fosan'olo izy nahita prix mora bon état izy nivanga
tampoko telefony io ny vangeny nandeha nangala puce izy nampidiriny localisation ny boaka pa mandeha amy centrale egny anao amy commissariat nandesindry zalahy nandeha any koa navery la même chose tompony telefony ravoravo telefonazy azo ino raha nalendro aminazy madame le SG contrôleur général de police nationale 7 millions 7 millions olo baka amin'ny Ambatsaovavy agny taregny aminaka io 7 millions telefony fa mipody amy tompony tsisy raha nangatagna fa reto police reto nitaky 7 millions amle madame oh police ny Ambaribe magnano zegny ary tsy niany nomoaly nagnanaovandreo zo fa zatra reo magnano zo mpitondra bajaji mpitondra moto ny mpitondra tomobily sy ny taxi forognony nitomagny azo ny police ny Ambaribe azo ny gendarme Ambaribe za teto na volovolana talohany korontagna 2025 ane nisy lalàgnany boaka igny tsy ako zay nafanovana atseny tsy asan'ny police ane mandeha magnano PR police tsy miasa en dehors de la ville gendarme tompony andraikitry dehors de la ville fa tsy police non anao miala baka la pointe rond-point bazary miodigna anao Jamanjary andilana mivadianao miboaka faseny pidiana la pointe bazary io ko fiambesandreo lalabe ao fangalandreo vola amy bajaji amy taxi nahezandreo ny garde zay Ambaribe zay tsisy fatolo isanandro zay tsisy fatolo isanandro anao mahita ro mivory amy rond-point bazary ndraiky amin'igny jusque no avy à Château d'Eau police anao mivola président république mahavy sa azovy mitaritaka pesosy amy bajaji non mais attends za tsy contre le magnano mandamigny circulation fa za tatagna olo anareo ne samby miasy anareo samby mikarama anareo police gendarme ramila ne fonctionnaire telopolo andro anareo fanjava raiky fa reto zandry reto ro amy bajaji ro amy taxi ro mitango vaomagna ro koa tsy ampy versement tsy ampy karama fa anareo ne mimantsy anareo miasa tsy miasa telopolo andro anareo ifainy fanjakagna anareo fa magnino anareo magnatoetsaigny karaha io ke eto mitodika aminao za monsieur le ministre police nationale mitodika aminao za madame Claudette Julie Ranjavola SG filaminam-bahoaka contrôleur général ny police nationale malagasy resy ny adiliny andraikitry zavanareo raha zegny fa raha zegny misy aminy ao koa karaha zegny ataonareo police zandaro miaro vahoaka azy eto Ambaribe to tsy maty isanandro ary tsisy dahalo tamin'ny eto fa ndro pesosy raha iagnindro parce que mila magnefa madamo mila magnano vantara fa zany vangakatiny 50 000 100 000 mila mandeha bara ravagna baka miasa mitrika amy bara amy katsa mody antragno normal non tsy mamangony zoky be io tsy Ambaribe za raiky misy raha io police akamarony gendarme maramila jiaby magneran'ny Madagasikara aloha boka ny mariny zay raha misy aminy eo ke mitandregny anao za iza fihetsikinao za ministre ny police nationale ndraiky madamo contrôleur général ny police nationale resony adidy anareo napetraka io tsy andeha agnano décoration ny ministère na andeha agnano décoration ny gouvernement iasa amy fagnavoazagna raha tadiavinay vahoaka ataova iasa mitandregny za miambigny za ary za iambigny suite le babalansamboriny ngay Ferrari ty
Ferrero tsy Ferrero ty ndraiky madame nandeha nangalana ro 7 millions igny ampidiana volan'olo. Bon taniako madame tandrema fa baka amin'ny Ambatsavavy agny izy igny. Bon taniako izy. Karaha nataoko madame nalendry Daoud Ntsay 120 millions nefa n'olo tsy teo pendant 3 ans nandeha nangalana ro patente. Nakavolako anao ndray zanak'androvy ndray anao zanak'araha lahy babako anao koa fa nagnara tsy manjara amin'ny vahoaka anao riaky tefaka vorery za tsy mandefitra asa raroty igny vahoaka fagnovagna raha tadiavinay décentralisation budget provinciaux fédéral point barre anao koa fa tsy agnatin'ny rayon telo ro miala ndao magnano dahalo agny abimapi agny fanoko anao mbola mbaribe. Organisation des mafias et des corrompus. OMC number B. Alohan'izay volagna. Alohatsika hitandriny. Chanson sa ty mahira sa ty restation sa ty le tsy anjery. Tandrignasantsika kabaro. Ya, ny voalohany donc dia ny mbola tsara isika jiaby tsy fatao antrano vahoaka amin'ny Sobe sy vaovolo jiaby. Ya, araka ny trano ma zay nandalo tatoato tamitsika tao anatin'ny districtn'ny Sobe zay hitantsika moa fa misy tranga nafatesan'olo maromaro ma tamin'ny toerana samihafa ary eto ma dia mbola miendrika mpanajana koa ary miarahory amin'ny fianakaviana amin'ireo izay mipasompafatesana zay ke minema ma hoe tompony andraikitry voalohany resaka fanadriam-pahalemana hitatsika mahany fa misy ny mesure izay miraisina mba hanamora kokoa ny fanotrangana izay hoe sécurisation zay eo ma ny resaka fisafona atao na ny patrouille ataondreo mpitandro filamina na andro manaly eo koa ma ny contrôle ireo zay olo miditry ary sy mivoaka atao anatin'ny districtn'ny Sobe isaky ny fototanitra rehetrarehetra. Eo koa ma manoloanan'izay misy ny couvre-feu izay napetraka izay misy ny tegna hoe nagnampy dia nagnampy satria raha araka ny fanadiadiana moa zao izay nataon'ny gendarmerie pirenena dia efa nahita milokany any efa misy ireo auteur izay efa tatra na io tamikany kaskady igny na le taria amin'ny Royal Beach na le kany le pharmacie taria Tsangatsara. Izay asa jiaby zay ma dia tagnatin'ny hoe fanadiadiana tena hoe fandalinana nandaly ireo ary zay manisan'ny hoe fahamasy mba nangatana sy nangatana tamitsika vahoaka jiaby mba manaraka amin'ny atsakasy andavany ilay mesure izay efa napetraka mba hanamoramora ny asandreo io satria marina moa fa tsy mora ny magnano contrôle indrindrandrindra amin'ny resaka fivezivezen'olo maro ary amin'ireo fitadiavana izay hoe tsy mataotody ireo navandoza ireo namono olo aby reo dia tegna hoe no fiara-miasa ary ny fanaratsika le manana efa napetraka mbola mahentina koa ma ny fiara-miasa indrindrandrindra mifanamezana information renseignement izy koa ma nareo mba misy an'izay tegna hoe vaovao marokoditra zay dia mba hapitao aminay ihany mba hanampy zahay koa indrindrandrindra rehefa trano filaminana amin'ny resaka fanadiadiana satria mbola hanampiny izay zao na dia efa maro aza mitatra efa misy mitatra ka mbola mitohy ihany zay satria tsy maintsy atao zay ampilamy mandeha vahoaka jiaby ke mbola nazava bebe misimisy kokoa ma ny eo anivon'ny section de recherche na ny eo amin'ny gendarmerie pirenena izay anisany hoe saisie amin'ireo affaire na meurtre reo mbola tandrinesantsika ma ny commandant compagnie de Sobe nazava hoe karakory ny déroulement enquête izany efa tatra ao anatin'izay fanadiadiana zay ka eto ma mbola magnentina asika mba tony amin'ny raha jiaby mandalo zay satria
mariny mety marary amitsika le raha mandalo a mety misy koa ny fiantraikany eo amin'ny fitadiavam-bola-tsika maro samihafa izay misehatra amin'ny acteur resaka tourisme sy ny tariny fa iny zay mba hoe fiara-miasa mba hangatana amitsika ary zay matoa zay nandray amin'ny dispositif iny dia mba hampilaminatsika le tanànatsika mbola ho avy moa ny fivoriana miaraka amin'ireo acteur jiaby eto misy be surtout acteur économique ny foton'olona maro samihafa ary io miankina amin'le fizotra ny toe-drama zegny hoe tsika no mandeha dispositif vaovao koa mahakasika ny resaka sécurisation mety manalefaka izy atsika na mety mirenforcer anazy raha ohatra ka ilaina zay ka zay sy zay ny avy aty aminaiky mankasitraka atsika jiaby amin'ny fiara-miasa ary mbola magnantena koa. Les petits canards, ils vont les petits canards, babotez et fétiards. Ils me tiennent ça une récitation, ça une dictée. Après comme tu as déjà entendu tout capable. Monsieur Tilaizandi, Niaina Angelo, préfet number UP, préfet police number UP. Anao lohany ny OMC number UP, organisation des mafias et des corrompus d'Ambaripi. Fa anao tsy lohany OMC de vrai, ialako tsigny aminao zany re. Fa zay ka zanaovagna cinéma. Basy cinéma no. Zahabaka, anao tompony tsy nizafitatra anao le alatragno andeha hagnano débat de presse. Anao koa nanjary natoe plus que ça zandry Angelo. Sérieux, anao natoe plus que ça nefa anao zandriko lavitra. Mahino atsika mavandy. Ka mavandy ho irany ranabavy igny. Fa mahino anareo mavandy. Azonareo ono rivaoa ka. Ny volagna za teto kabarina ndalo tantsoy. Mandepedanagna papahy. Ny vonendreo tatanimbary. Quelques jours, tsy quelques semaines, quelques jours après, tatra olo nagnano action. Tantsoy, nefa nantsoy io dadasiky. Za zao koa namono olo antsoy. Angala be ary amin'ny Tianjamary. Za mangala taxi bro za mandeha Tananarivo. Za fa tsy tatra edy. Za mangala taxi bro za mandeha Bielagna. Na Befandeha. Za fa tsy tatra edy. Za mangala taxi bro za mandeha amin'ny Digoin. Za fa tsy tatra. Fa Ambarivo be. Quelques jours après, za nivolagna antsoy ro niany no moaly. Ro nagnano vola fa ro natatra olo. Hay. Kodo izy jajojo. Kodo. Zigny zegny koa zoko be igny tsy nivolagna zigny. Anareo tsy natatra olo. Cinéma mvoleza zandry Angelo. Tilay niaina zandry. Za koa nagnano agnaranao ny soloako. Anao idomeloko aminakay edy. Fotony anao nde ataoko hoe tilay zoko fahigana Angelo. Fotony anao eto baka tilay zandry niaina. Fa anao nde ataoko tilay zoko fahigana Angelo. Mivoleza vandy anao mialao. Fa za koa nteftany. Nozongo anao. Niboahany bibilava be tampitra io anao. Agnontania malaza. Firy fois izy nahita bibilava tio. Ndraiky izy niala. Za koa nagnano zegny aminao Angelo. Za tsy menasy anao zandry. Fa zay hempaka vandivandinao. Lerany anareo mahatatra olo milefa lakoky andeha Mayotte. Anareo tsy miamby enquête vita. Publienareo magnano geste aby le police na le zandaro devant bureau ni commissariat na devant brigade mangala sary olo tapenanareo maso. Fa magnino anareo volagna natatra olo tsy aboakanareo. Za baka tantsoiny moaly. Publié koa raha nandalo tantsoiny moaly. Gardien chef, chef pénitentiaire. Misy gendarme raiky. Resaka alta moto. Vrai mpagnano gazety ny antsoy ny publier raha io niaraka
famotim-potoragna nataony polisy-pirenena. Tsy nangatakandro, tsy nangatak-herignandro, tsy nangataka fanjavareka, fa magnino anareo ambario be, leranareo fa sasahenay, volombolainay, io anareo magnasara natatra ny brigadier recherche. Wow! Ty Texas Rangers. Sa ty ino film série igny criminal tsy haiko manatandra igny. Hoe fa brigadier recherche nagnano asany tatra le olo. Tatra ke tsy naboaka anareo zay, azonareo tampenagna sorany aboazehe io. Fa anareo zao io volanko niany. Andegnano vandy reo zao io. Taniasanareo vahoaka vandy atendro, fa eko raha andeha tondro. Reo zao io. Andengala ro gady agnaty prison fa ho sandra io, mody tapenandro maso, atsanganandro devant brigade na devant commissariat, rety le olo sasany tatra, mbola mandenake. Voleza mavandy ty lazandry niena Angelo. Anao fa ty matetsy ny aby. Tellement anao mavandy. Ary nagnano action isoragna iaragna miaro aminareo vahoaka. Nde zay vahoaka tsy masaky miboaka, zay niaraka niasa taminareo lera ino. Zay handeha ataonareo couvre-feu, lera ino ma zay ndiasa ndraiky anareo. Ary reo mpamon'olo reo mareo volaninareo tsy jery, reo ndiboaka. Anareo fa mivola agnano couvre-feu, agnano tseko nino natako couvre-feu. Reo ndiboaka. Vraiment. Ty mari, zay ne posé question aminao, Angelo, ty laizandre. Restation mataonao ty sa, dicté sa, lecture sa. Tsy anjery. Ndre mizahanao vola fo hita hoe fa anao tsy mariny. Anao ko tsy mariny ty laizandre. Angelo e. Dès le début anao nafy taminay tô za fanay hoe anao tsy anjary. Fa eto za magnapetraka fanontaniagna amy lehibenao, présidentanao, ino administrateur civil, apetraka koa question amin'ny intérieur hoe ino ma ohatriny loatra ma écolage ifeny Angelo ty lazandry miaina aminareo ao, tsy agnatsoanareo zo aminay eo, fa zay hempaka ataoviko. Fa za ko nitefy tany. Za ndre lavitra ty ambarako anao Angelo, za mavita magnozogna anao. Za ko anao ozogna anao amy tany za fotsy pitranao io. Iboany bibilava ao anao. Anontania raha lainao malaza. Impiry izy miboany bibilava teo. Razagna nakako ano zonko anao io Angelo. Moins de 45 minutes anao mitsaka ny kify ambariobe. Anao mbody andalo. Za tsy menasa anao zany, fa mivoleza mavandy. Mbaza mavandy anareo amin'ny OMC amin'ny ambariobe, mivoleza mavandy. Fa zay kazakadalegna. Vandy nany amizay bodiaka. Izy boko izy mivolagna agnatiny raha nany hoe, ho avy eo izy ny chef de brigade de recherche agnazava. Aia le chef de brigade de recherche ny volako. Aia, miamby 4 jours koa 4 jours, parce que mbola hitady vandy, andeha angalagadra agnatin'ny prison andeha ataonareo banda atsangagna anareo eo. Aza lahabiko. Aza lahabiko. Eto tsisy tsaiky miratogno aminareo. Roma tsisy jery. Anareo magnano couvre-feu ka reo ndiboaka. Vahoaka ma tsisy jery. Vahoaka andeha panao ataonareo couvre-feu, vahoaka ndiboaka andeha agnampy anareo. Non mais non, franchement, anareo koa ny asanareo tsy hainareo volanko. Io ne volanko mivoleza mivanga diplôme. Ary mialamina io. Na chef de brigade, na chef de tseko nino, mialanareo aminay io fa empaka zay. Normal ane. Eto za mitrika amile vazaha. Vazaha. Vakiko aminareo publication ny vazaha io. Aboka io publier ko ndraiky. Zokoro sy publier raha io agny mety hitanareo. Ino raha soratiny vazaha io?
boka le teny vazaha tsy tendry mpanao agnaravalimana. Oui, pourquoi est ceci compliqué de trouver du personnel motivé? Ambaribe. Pourquoi est ceci compliqué de trouver personnel motivé Ambaribe? Voilà Nampien Wambanari. Oui, alors qu'il y a 80% chômage Ambaribe. Fatigué. Vazaha. Tanaro mzee. Anaro mbola mapa. Non. Non. Hitanaro l'école mivandy io zala. Mba ambaranaro zako na ia misy l'école mivandinaro io, zany dihidriko eo andehanatra vandy. Otriny écolage par mois. Otriny droit d'inscription. Fa OMC nereto misy l'école mivandy. Za koa nataony vazaha volagna karaty. Mangala ondra le mama, otsy mikoafy. Publieko publication manafy vazaha ty. Tiako publication nazy ty. Mbola tsy ndraiky vazaha. Anao boko ny volagna amin'ny volagnanao hoe iezaka zay agnano fandaminagna vahoaka amy vahoaka tsy magnara-dalagna. Oh Angelo, ty lahy zany re. Mialatsigny za koa manogno olobenao. Olobenao zay zala karaha commissaire taminay teo. Olobenao zay karaha secrétaire tamy piky taminay teo ro tsy nagnanjery ratsinao io. Za tsy meminaro andapa agny. Za zay karaha mba managna camarade maro andafy eto baka andapa. Vitsy ny magnantoetrinao io olo mirajery aminao baka zoko vonjy. Anaro samby baka andapa. Fa maro olo haiko baka andapa andafy eto tsy magnanjerinao ro io. Mba tsisy egnatra izy. Oui, miezaka agnano fila. Angelo ty lazandry ny aina, antaniako anao. Izy koa naro vola fa miezaka. Boko brigade de recherche anao magnano recherche. Intsy namboaranareo Patrick Italien la io, complice corrompu miaraka aminareo io. Intsy namboaranareo io, polonais mandoto tanànanay io. Mampiasa taratasy gasy. Nefa ro étranger. Quelle raison, quel droit, mba azavako ny ty laizandry. Anao boka complice miaraka aminareo io reko. Hangalanao pesos, ro manafy polonais ro. Nefa ro tsisy taratasy, tsisy visa, tsisy raha misy amindreo. Ry Patrick Italien laty mandoto tanàna, mafia, chefny cocaïne, mahitsy sakinao sambory. Antaky anao préfet de police, mahitsy sakiny brigade, miambaribe sambory. Fôton'ino, magnefa pesosy aminareo, mampabekibonareo. Aboko na mandeha mavandy aminetre, afa miezaka zay agnano fandaminagna, ka mafia roa diso jiaby, rapatrie mody. Papagayo koa ny rapatrie nareo mody. Or papagayo olo nilefa baka tandafy taty, nandeha tanosy be nafy tamy mbola nisy raha tsy haiko nino raha nataondry romomisy, ny rapatrie ro koa izy ny balabala ny pody taty. Bas rapatrie ro italien ndraiky ro polonais mandoto tanàna ro, zegny ny magnano izy. Fa tsy sakinao raha zay parce que tsikitsapy sosy aminao mitorona. Ary zegny hay tsy maha-olombelo, tondro mahitsy aran-draha. Ialako tsiny. Zegny antony donc tsy agnatsonareo Angelo préfet-nay io ao parce que mizara pesosy aminareo. Écolage. Areky mbaka fa niamagnamagna igny. Igny ny fanta fo, igny tsy ataony koa mipody Ambaribe. Daodin-tsay. Igny vaky arety ny l'hôpital Antananarivo agny. Non mais mivoleza. Sa io tsy hainao zany re. Io tsy hainao. Baribary tamy soranao ny moaly anao vola.
anao tsy compétent, anao tsy préfet ndray hely. Za tsara neta préfet, nul karaha anao dans le monde entier. Tu es nul frère. Ialako tsiny aminao Angelo. Tsisy henatra izy mivola nitatra ny sarasany refa ho avy eo ny brigade de recherche agnazava misimisy. Aia, nisy suite zay. Aia le brigade de recherche tsy nanohy anao mikoragna teo. Zava antsoy. Karo hoe nandalo tantsoy. Atsika mivolagna azy io. Ka faro hoe nandalo fa tatra koa rô chef gardien chef nangalatra moto ndraiky gendarme raiky mpangala moto alitra. Nagnino mpagnano gazety ny antsoy ndraiky mpagnano fagnadiadignany antsoy direct nagnaboaka le soran'olo tampigny maso tsisy nangatakandra. Fa magnino atsika ho herignandra 3 herignandra re moi-même anareo fa magnasary ho volagna. Mais oui, Zandasimo, robaka tsisy fagnaindreo volango aminareo fitombenagna. Fa zatra biribiri tsy tsapegna. Taiza ratsy ny raha Jojo sy raha Vatomanga ne regny. Za koa, tanao, Angelo, zava commentaire amin'ny live-nakay bo. Hoe, za koa tamy place-ndreo, tivitiven'olo isan'andro, tivitiven'ny vahoaka, tivitiven'ny top tanàna, tivitiven'ny vahiny. Za fa ny démission. Za zo mare koa tivitiven'olo amy live eto. Za fa tsy aveto. Fa so ihany. Za tsy eniky nagnasa olo eto. Ndre Luc Hervé zandriko fo. Raha volagniny mariny. Fa ty izy magnasasa. Indraiky fanaoko anareo sasa eny. Fotony anareo fa fankabe anareo boka sasa mazo anareo. Zay ne mampaventy anareo jiaby amy fitondragny. Parce que anareo sasa eny olo amy raha tsy manjary atao anareo. Fankabe gn'arany. Zo mambaranareo tragnony faraka ndraiky fandrama fo fankabe. Asasa mazo anareo ko fankabe. Teto zany vola tamy semaine igny. Anareo jiaby io manomboka ino gouvernement ity premier ministre ity jusqu'à aminareo tsy piapieny. Anareo mila to soda. Anareo soda zegny mangala fondy anareo. Sotro fito baka nanan'olo agnasagna anareo ampisaigna anareo eo anareo madio fa anareo maloto. Mila to soda. Ary natatra olo ro. Oh! Mon Dieu Seigneur. Jésus Marie. Ndo leva. Anao vola hoe fa zay mo. Na iny tsy aboaka anao ny mariny. Problème misy amin'ny 1855. Maison d'arrêt. Maro ny raha regnina eo. Na iny tsy zakinao magnaboaka izy. Ary na iny tsy zakin' le mpagnano gazety. Magnaboaka raha mandalo amin'ny pénitentiaire ao. 1855 maison d'arrêt Nambaribe. Parce que les mpagnano gazety koa vao pisosy. Chut, ta gueule. Tu sors rien. Zava mpagnano gazety ny Antsoy. Zava mpagnano gazety Zandriko Paulin. Ino raha tsy aboaka ny Zandriko Paulin? Be mazava ny Sambrano. Ino raha tsy aboaka ny mpagnano gazety namba Ankarabe, Ambelobe. Ino raha tsy aboaka ny mpagnano gazety ny Diego. Sava. Mpagnano gazety ny Ambarioza raiky fo Sagnagna, Gegy. Ben, normal. Diany fanjaitra ny ndalovan'ny taretry. Samby Sagnagna rehetra amy. Kelera koa ro ndegna boaka raha mariny. Ny manoratra deja tsy hainy journaliste ne. Rédaction tsy hainy. Ino marany de sorata anao? Anniversaire ndraiky tany misy faty. Anao ny maly ny vola. Mbola mito le couvre-feu. Apetrako aminao fagnotaniagna brigade de recherche. Police commissariat. Angelo, préfet de police Nambaribe. Ino zo andraikitra andelenareo? Tsy le baly ny 8 mars contre avoko.
fa le couvre-feu nareo le 8 tsy haiko le firy reto andeha hagnano baliny baliny 8 mars ndreo reto. Ino couvre-feu mbola misy nareo tsy hainiky volagny couvre-feu nefa 15 jours volagninareo couvre-feu tsy hainiky 15 jours misy baly zao io ataonareo kory olo andeha baly reto sa reo mila midriky agnatin'ny baly ao alohan'ny 10 heures haly reo bokoa tsy miboaka ao koa tsy 6 heures marandraigny araka ny volagnandreo tamin'ny voalohany hoe tsisy mahazo miboaka koa tsy gitara miankina atsika fikambanana agnatin'ny baliny 8 mars chez espace la banane. Hay zay ma tsisy tokatrano zay ma tsisy vady vilomo vadinay mba ty songo zay magnenako zay mody yandrigny baka zazy io publication hitako mandeha agny baka ataonareo kory olo baka baly reto magnenako ro iny misy mody 1 heure du matin misy mody 2 heures du matin ataonareo kory zay heteto fa mivola tsy solution io couvre-feu io magnanaovy karaha nataony Tamatavy grande ville Tamatavy ino raha nataony Tamatavy za ndao za havaigny ro tsy nagnano couvre-feu Tamatavy 10 heures haligny 22 heures ho izy mivaza bara jiaby mifody mariny za nangala confirmation fa raha mibiagna tsy mifody antany finanagna brossette c'est-à-dire les restaurants et les boîtes de nuit iny tsy mifody dikan'zegny anao koa miboaka asiava carte d'identité posinao izy koa fa tsisy carte d'identité tatra nareo ampidira ary marandraigny koa nareo mamaha izy za teto ny vola commissaire X taminay teo mandeha mpiadanagna itsara nagnano couvre-feu zegny taminay teo izy matatra olo ratsy fo andeha hagnano baly baka viaviny 8 mars samedi moa zay tsy haiko samedi tsy haiko mbiagna ino koa vandy andeha ataonareo zio couvre-feu misy andeha koa lereo viavy io 6 heures ariva reo fanditriky agnatin'ny espace ny Zokla pardon Zandelahy François Labanany ary tsy boaka ao reo koa tsy marandray ta ro ny misy vadindreo misy zanakandreo antragno ro io misy mbola mampinono andeha tanànareo fa tsy mahazo miboaka parce que couvre-feu vous êtes malade. Vous êtes malade. Za tsy mety Tamatavy tary ro raha masy ordinateur an'olo jusqu'à niany mbola mitoy ndao za fa Tamatavy volaniko aminao tsisy couvre-feu fa mandry PLM nisesy karaha tamitsika Mbaribe ty raha nandalo Tamatavy nandray andraikitry no MC Tamatavy bon tac point samy miala tsisy mandika lalagna za zao vahiny za tsy miboaka tragnonaka koa tsy 7 heures 8 heures 9 heures andina brossette amizao ady za baka amizao ady za andina lasopy amy Maman Serge za baka amy Maman Serge za andeha boaty andeha amin'ny azovy taxi be na tseko na taxi hely na taxi brosy andeha fodinareo raha jiaby za koa mbola mihina amy restaurant ike ha mahazo mihina parce que nareo mbola mpinana azala atsika aza mba magnano restation les petits canards et rédaction pour rien zalahy boko zay kaza vandesa fotony nareo naleny antsoy baraka ba neny antsoy koa ny olo miaraka tatrandreo papapa boaka gazety boaka amin'ny ampitapito fa ntsika toujours anao tsisy raha regninao aminareo OMC Nambaribe côte cinéma restation le petit canard zahava raha mandalo am port Ambaribe ndraiky ankivy
nitaregny aminaka ro zandry reto nagnatony nitady directeur ny APMF Ambaribe ndraiky ankifigny ro tsisy olo nangala ro zandry mpitondra lakoky ankifigny Ambaribe ro nikaiky za zope zay misy raha mampitaregny zay fa zay tsisy olo mitandrigny zay tsisy olo mangala zay he ino problème zandry volan zay haty vongoindro doeky za tsy mavozo manogno agnarana vokalindro zandro nataoko aminakaty fa mbola oaboko ko andra reky ha Serge Mauro miasa capitaine de port sa chef de quai sa miasa amin'ny APMF ambesa Serge zo mavolaina rotseniko volan azoke no Serge la jobojobo fokifoky bakary hoe iny bonjour Zokovay Serge ni Johnny Clegg Sokone justement za mitodika aminao Serge mety tsy tsaroanao mety agnarijeranao fa anao ndraiky tsy adignako boko anao haiko loatra talohan'ny action 2002 za tankifigny teo anditsaka andeha Ambaribe atsika jiaby teo Serge niabigny lakoky feno za mihina brochette ndraiky pakopako parce que za tsy tia ino za tsy tia katakata ndraiky mahogo loatra baka ko tsy raha miaro vanio ino raha nisy atsika teo Serge anareo nagnano rôle tankifigny teo nagnody ody tamizegny adioko baka agnaran'ny l'hôtelier afarany igny anao mijotso baka ambanja mporo kifigny anao mijotso igny côté gauche afarany teo tsy haiko mamanjovy manafo malandilandy igny atsika jiaby teo Serge Sokone tsy haiko Sekone Johnny Clegg ino vava nataonao taminaka za tamizay nagnotany anao hoe aza la zandry raha ataonareo zio mety ino raha nataonareo tamizegny menace nataonareo manafo sasany teo nagnano anareo rôle anareo tamin'ny ankifigny teo za amizay andeha hanonga amy lakoky za parce que lakoky alaiko feno za nivolananao zandry tsarova raha ataonao io fa mbola hivaly aminao andray andro Serge Sokone na Serge Johnny Clegg volaniko eto parce que manafo jiaby ankifigny ary ndraiky amporana nosy be io ataonao je suis fotony nino parce que no misolelaka amindro gouvernement ny président colonel Michael ialako tsigny manogno agnaranan'olo be za eto ialako tsigny aminao mais respect mon général Lilson io manafo Serge io mafia aminay agny tandrema mon général atsika mikoragna zao izy mampiodiodolo amporo ino raha nambarandreo zandro za anareo tsy vazo mamen'olo ko tsy fenonay porma babanao sany mamano tay mananagnanao poro anao ma chef de quai sa anao capitaine de port sa anao directeur any APMF ke hoe tsy mahazo mamen'olo zegny manafo reo tankiny sambondrozy koa tsy feno mandeha zegny ne volanko aminareo zegny olo baka bimape baka tsotsoro avy aminay io na ro mangalatra na ro mikatra amy vahoaka non mbola agnatin'ny magnano montage fiondro zandro reo za fa mbo alefako eto fiondro io tsy ataonao vandy raha nataonao zegny anontania ro zandry ankifigny aby eo aminaka fiondro fa zany ihany fo prévenir anao zandry Serge azo atao le toetsaigninareo tamy 2002 mialatsigny aminao zandry deja volan'olo aminao firy za tsy angala baraka anao fa anao koa maregny volagna zoky be ty za mampitandrigna anao zandriko Serge aza menacenao ro zandry io ro miasa amy karama fa anao koa velogno nagnano velo tegna nony ino ankodavitry ambila ro zandro miasa
ro io miasa io tsara miady tsara nakany ro io mandeha parla tour io endro mandeha miasa andro fa tsy anao avy andegnany je suis anao mazovy anao ma DG na PMF sa anao ministre ny tourisme transport maritime fa nahampinao taonareo tamy 2002 tio poro nkify ndraiky porony Ambaribe mialatsiny aminao zany Serge voleza fa tsy tsara raha jiaby zay misahobahoba tsisy raha milamigny regninao ankify Ambaribe ko tsy sahobahoba azon'olo tsisy jery aby reto mialatsiny zalahy mialatsiny fa aza toa dokitry zay vahoaka koa zay manginy resaka le M3 miambigna anareo conseillera za io M3 io fa indre nareo vola aminaka hoe ho amboarigny izy io adoso ro atsika olobe samy betsaka fa kaza mifankadala zalahy aboaka ko atsika nareo vahoaka io baka io nouvelle construction en dur ataony M3 sarina lene par drone parce que ro paparazina kareo nanty fasoko drone gratuit partout Madagascar paparazina kareo nanty fasoko drone sary aboaka ko nareo bako amty M3 io ty par drone na le paparazi apodiko aminao ndraiky ministre du sport et de la jeunesse Désiré Rassamba mialatsiny aminao monsieur le ministre en jeunesse et sport mitsangana anao resiny andraikitrinao adosoa io M3 io fa io place publique tsy vitan'izy place publique monsieur le ministre io place monument ny olympiady ny Ambaribe ka justement baka toiza koa baka vidéo zavanareo sary par drone naleny manafinaka reto drone zay koa ny bôjy vidiny andafeto ro jiaby eraka Madagasikara ny fasoko drone ro manafinaka paparazina kaby ro managna drone atsika zao anareo kaza miasa aloha atsika zao mahasary baka agnabo mahasary baka ambany mahazo vidéo face derrière première essayage nagnanaovagna essayage drone nalefako ty io place ny M3 io alefako aboko nareo bako sary après live M3 ofa misy olo mangady derrière amizio ao asande tondro ino koa raha angadindro io eto za mivolagna anareo vahoaka ny Ambaribe alohatsika ndivarotra atsika jiaby anareo tsimboandro mivarotra amy trottoir regny atsika ndivarotra igny cour de hall agnivo igny entre police ndraiky tribunal igny io atsika jiaby milahatra mivarotra asagny ino koa ro baka io parce que araiky koa mahazo magnano dikan'izay olo jiaby mahazo magnano aloha samby mibalabala io atsika ataotsika karaha ino Tantanarivo igny marché de Zuma ino tsenany Zuma igny baka amy lagare Soriano jusqu'à amin'ny tsangambatony Ralemo io baka taloha io baka bazary teo faravaly managna navy nagnadosy le marché de Zuma igny aloha koa ataotsika zegny koa Ambaribe atsika fa tsy mahazo mandafa amy sisiny trottoir bon vahoaka an'Ambaribe ho anareo mpandafa mpagnamoskiky misokatra ho anareo ozoky be volagna io cour de hall io entre école frère ndraiky Somakodisy Ravaly managna alatra io jusqu'à tsika avy amy district ambany regny le compte est bon aloha samy magnano nany kofa tsy ndraindraikitra anareo amy la mairie aminazy io trop raha io any hitatra zalahabo ko maresaka vola hazonareo amindreo olo reto maresaka asakianareo mandrobaka image de la ville deux magistrats de la ville préfet de police ben tanana
tompona ndraikitry voalohany la ville. Non, parce que le Pessoas mitorona, parce que ty vazaha manambady gasy misy héros. Ke zay raha mbariko anareo vahoaka mijotsoa nareo manda fosa mosikikina ry zahoady ry mamany Sergio ry tiako mpagnano raha jiaby amy sisiny lalagna manonga Château d'Eau isaka ariva nareo mito mandafo ary aloha samy mandafo casser le prix parce que maire fa tsy hagnano asanany préfet fa tsy hagnano asanany kofa hagnano ville de bordel aloha to bordel. Non mais franchement, anao tsisy raha regninao mba ribeke hoe mba nanjary raha tondro olombelogno reto. Tsisy e. Anao fa marandraigny maregny, fianaratsoa tsy regny komikorontagny e, milamy. Tsy haiko, za misy manafinaka maro koa ne fianaratsoa, fa za tsy haiko naregny ino problème fianaratsoa. Toliara ro mitolona miaraka amitsika mitady décentralisation fa ro tsy magnano n'importe quoi. Diego maire tsika mo maire ne Diego fa hitatsika edy izy igny tsy hay ino aretiky hinany igny fa da boko ivolagny izy elo hoe non tsisy endriky mihitsy tanàna zama atsarany tanàna zegny. Anao isaka rivariva taloha anao mitondra zanakanao vadinao na aminao mitondra tsaikinao anao magnaraka boulevard Maso igny mahazo amin'ny hôtel de la mer igny aza laboko anao mivola ty ma jardin d'amour sa ty jardin de fleurs fa zo io Pessoas mivola robaka endriky ny tanàna noho nino Pessoas. Ke za mitodika ministre ny jeunesse et sport fa indroeny volagna niany za monsieur le ministre Désiré Rassamba adosoa raha io tompona ndraikitry voalohany amin'io anao kofa tsy hagnanona asanazy maire ne Aliaboudo préfet de police ne amin'io M3 io mandresa ndraikitra anao monsieur le ministre. Zahava sambava, oui justement zahava sambava hely vita tsara miasa maire tegna za félicité Zandry Judicaël pentanana sambava. Non franchement zandriko za matoky nde 3e mandat mbola ho azonao fo sambava fa ne maire ne ndeza izo maire avadia père izy boko mbo avy double père mbola zéro ke daly. Non mais mba maheza raha vitanareo zalahy babanareo fa nilefa Dubai agny zamanareo fa migadra Maurice mbola ino problème nareo zalahy mbola ino anareo mbo tsy vitsiny akoatsy nagnena rango zay lany kary miala abokako nareo boko amaragnako izy ambary be. Non eto za mitodika amitsika vahoaka na ino atsika mandrora matsilagny vahoaka volaniko eto koa mampalahelo izy koa la plage ampasy eo Jamanjary onanjary déchetterie lera ny andra tsara baka andro io misy malemy za mandeha magnano vidéo amy déchetterie na eto sintrana koa anao miza déchetterie aminay eto milamy par ben ty ben ferraille ty ben kakazo ty ben camion ty ben zegny hoe milamy tsy ahitanao loto paparazi nandeha nangala sary ampasy Jamanjary jusqu'à avy Cocotier déchetterie et déchetterie nefa ny taloha za mbola mipetraka ambody mangasoa za mbola nijoro mandre piadanagna izy tamy fondy asany
isaka fin d'année zay andesiny vadiny fondy mandeha pique-nique ampasy io en face ny ino belle plage zay hôtel de Badodra igny belle plage donc zay za koa tsy diso io en face ndreo io zay andesiny fondy isaka fin d'année mandeha man pique-nique olo mijoro tamy fody tatsa manjary anao milamy tsisy tombokoana tsisy ino tsisy raha maloto fondy fa mivola andesa gony atritsika to agnaty gony atsika mody atritsika andesiny sary aboaka koa nareo boka io jamanjary ampasy oh mon Dieu Seigneur oh là là heureusement zantodika amin'ny FFHN ndraiky fikambanagna maromaro misy 12 oro andegnadio ampasy jamanjary magnino atsika vahoaka magnatoetsaigny karaha io oui en face une belle plage anao manomboky jamanjary ampasy jusqu'à no avy côté taloha tsy mila mandeha madorokely na mbatoloaka zay jamanjary ty to mandeha la plage io madio plage alhamdulillah non mais franchement anareo vahoaka koa ne mandreraky anareo vahoaka mandreraka anareo koa tsisy beny poubelle ameko solution anareo zay taloha tambody mangasotry zay tsisy beny poubelle magnotany olo mibody mangasoa boka anareo zay mangady lavaka be oy poubelle neo mentany idignana l'essence izy roagna rava tsisy rava magnino anareo koa magnano karaha zegny agnaty lakoronareo asiava angadia lavaka ataova ao poubelle mentany izy idigna l'essence roa fa tsy zegny plage andeha agnariana normal amizay Angelo salamandray mandeha napaka onkonareo tsy ameko tsigny koa izy ane parce que nareo vahoaka mihitsy koa ne tsy mitandriny le environnement tontolo iainanareo eto za mivola piasan'ny la commune tsy andevo mialatsiny piasan'ny la voirie tsy andevo ro olombelogno misy razagna karaha nareo fa tsy antsiny tenareo ndraiky kosiny zanakanareo fentay andeha lendreo deja ro fa tsisy matériel ro tsisy gant ro tsisy masque antsy tenareo ndraiky tembodinareo jiaby ataonareo ndranomasy ro mo no mais atsika aza mifamoriry atsika napedagny zagnahary atsika namiany razagna atsika raha tsara mandroboka raha taonao raha tsara nisy tamin'ny tanjamanjary teo raha volaniko zegny magnotania olony jamanjary taloha nareo fa za nagniraka paparazina andeha anza raha io mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph ban de grâce za tafantany misy olombelogno mipetraka fo amy tanàna ty mora solution namiako zegny zay tsy misy patente andifenareo zegny tsisy vola andifenareo agnaty lakoro angadia ataova lalilali même 60 cm fa be poubelle-nareo ataonareo isaka semaine l'essence ahidignareo roanareo ambesanareo edy tsoko roanareo inganareo mandrehitry tragnon'olo ambesa io jusqu'à izy rava magnaraka anareo magnariato koa ko fa tsy ampy le beniny monsieur le député atsika vahoaka koa ne satro andesigny normal amizay reto OMC reto mitapy biele mety hempoka koa boka aminareo ro io aminareo vahoaka koa anareo ndraiky magnano antibavy tahitomaigny ke eto za mitodika aminao monsieur Angelo ty laizandry niene ataova marche blanche izy koa anao tegna mitia malahelo amy fonao karaha anao nivolagna nomoaly igny ataova marche blanche ho an'iregny meurtre efatra regny anareo tsisy mba deuil nataonareo ho any Ambaribe en espace 1 heure de temps olo efatra maty tsy maratsy na ino
non mais attends, Diego maranako izy sar vidéo aroa ireo bokako anareo plage en passe Dramanjary ndraiky M3 premier essai vidéo nataony manafinakaro drone igny baka izy impeccable tsisy rano sitriky clair et net illustration ry zala nareo koa miasa tsara volaniko zay nambarako na plus que nareo miasa tsara plus que nareo meko matériel tsara amaragnako izy andeha aminay avaratra Diego agny za monsieur le maire Javoujara nisy promesse nataonao tamin'ny vahoaka ny Diego hoe ahazo cadeau nareo amin'io bazar kely ataoko cadeau de Noël nareo le 15 janvier olobe mavandy avako tsy tsara za ndraiky tsy volagnanao ratsy nataonao tsara nataonao fa raha mbarako hoe olobe mavandy tsy tsara monsieur le maire Javoujara Jean-Luc anao koa fa nagnamia promesse olobe aby reo misy materaka anao ne reo mpandafa bazar ao Javoujara monsieur le maire misy zanakanao reo io misy asidinao reo io reo ne mamely tegny fa anao ne mahazo karamanao bon dekesinao milatsaka par mois mima tsy mima fa reo janvier ho anao 15 janvier atsika niany fa le 4 février monsieur le maire mbola tsy teraka ambato be voka fa zao ndraiky izy iry vahoakany a Diego maire boka izy nanogno hoe 15 janvier fa izy tsy nanogno 2026 ke asa monsieur le maire 15 janvier ndiagna masty 15 janvier 2026 sa 2030 sa 2060 ny raha Jojo apetrako aminao le fagnontaniagna monsieur le maire Diego fatelo faroe Diego tsika mitaregny ny vahoaka olo me Diego me lalagna volango ty quartier volango ty za tsy volagna le école tsao koa ndeha ataonareo fa nidirany zoko be koa école fa vahoaka ny taregny parce que zay ane problème nareo amin'ny fitondragna amin'ny faritry vahoaka mila fagnovana fa anareo amin'ny fitondragna vahoaka amin'ny faritry tsisy raha agnaty lohanareo koa tsy pesosy ho an'izay me Diego me tany volaniko ty za ito tsy misible l'école tsao koa misy andeha madiky volagna agny za nagnotany renseignement amty déclaration fitaregnana nataony vahoaka amin'ny lalagna rue de Sakalava ary amy rue point 6 ho an'izay me Diego me tany volaniko ty amin'igny mahitsy mahazo ino magnaran'izigny fisarema tsy ako fisarema tsy ako ary rema jiaby baka fiaignana taloha fisarema tsy ako neny rue point 6 misy angle zay io misy école kaindroe Dalia de vahoaka amy lalantany lalagna publique ni io monsieur le maire mba zahava raha zegny fa mitomagny le vahoaka amy lalagna io fa antsasaka lalagna io nalainy école Dalia mijaly amizay vahoaka mandalo mijaly bajajo posiposy mandalo na ino matsika magnarakara zegny lalagna publique parce que l'école tsisy olo contre l'école ani fa na ino andeha mezagna izy antsasaka lalagna publique nagnanovagna lakorony l'école ke za zao koa mipetraka amy lalagny andeha atao koa lakorona ka mipaka amy riban'ny école ay amizay mivoan'olo sasany tampigny baka lalagna io farany ke miangavy maire be ny tanàna ny Diego zahava raha zay fa tsy mety asa lalagna publique nde barina ro zala rue de Sakalava raha zegny amin'ny angle école Dalia paparazia angalasary vidéo ho an'izay me Diego me tany volaniko zay fa
mitaregny vahoaka amy lala igny fotony lala igny boka kolo media koa volaniko aminareo izy magnaraka azy igny miboaka antany mpandafo tsy haiko kakazo io tsy haiko mpandafody ambany agny atsika magnino toetsaigny karaha zay zalahy tsisy olo contre l'école fa mbazaha avao koa hoe public karakory lalana déjà lalana io lalan-tany koa fa sara mampijaly mandalo non za l'école za dalia za magnitra lakorinaka parce que mpianatranaka maro fa le vahoaka lalana public koa io agnaty plan urbanisme route publique io rue de Sakalava agnaran'io ndezo lalagna tany elako tsigny e anjaranao mizaha raha zay monsieur le maire aboko mba raha zay exact fa olo be mavandy tsy tsara mbeo mazay mandafa bazary zay raha angatako fotony zegny avy eo mavandy olo be mavandy tsy tsara fa marigny ndraiky volanao hoe janvier ho anao tsy nanogno 2026 fa hoe janvier 15 janvier donc mety amy 2030 tsy haiko amy 2060 na amy 2050 secret nay mitaregny vao mpiasany secret ndraiky cette fois-ci mitokony reo fotony DGI tsiniky mipetraka DGIP koa magnano pire ny raha nataony DG taloha mitaregny mpiasa karama janvier tsiniky nazo le karama nivolagnin'ny président tamin'izy tagny tamy janvier hoe ifegna karamanareo 3 mois tsy nazo or vola fanavy eo volagny mpiasa ny secreny ny PCA tsy mipetraka tsisy raha mipetraka ke eto za mitodika ministre ny industrie mba zahava zalahy olombelogno nagnino manareo amin'ny gouvernement o premier ministre ministre député sy ny firongony nagnino makaramanareo tsy tapana mba petrako aminareo boka fanontaniana ry dirikabo sy ry conseiller technique nagnino makaramanareo tsy tapaka fa magnino karaman'olo mamelogno vady aman-janaka tapagna tsy amiagna question petrako zegny isorako anareo jiaby mitandregny jusqu'amy farany amy magnaraka koa isoragna andragnahary nagnametsika hery sy tandraka ary isorako koa zay nitandrivy tamin'igny vola igny tsisy volagna asaty eo torohevitry mahasoa tsakotsako agnaty lapoaly tsy matanty anao miala ciao bye